Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ laˇ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo chehˇ ha cawˬ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ, bon nawˬ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ November ha pa 6 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 18 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ, nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, pawehˇ htaꞈ te tcuh laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, pawehˇ htaꞈ ceuꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ te ve pawehˇ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te tuˬ ve pawehˇ suhˍ maˬ cawˬ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, diˇ maˇ keu ve hkaoˍmonˇ caˇ pawehˇ, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ uˉ ma tanˇ pawehˇ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ, behˬ heh ma meuˆ pawehˇ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve pawehˇ leh aˉ po k'o pawehˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ leh Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ leh aˉ po k'o pawehˇ k'oˆ ve chi, suhˍ nyi suhˍ haˉ hk'a peu-eˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo hpawnˬ laˬ hpoˆ laˬ leh g'a te ve pawehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Diˇ maˇ keu ve hkaoˍmonˇ caˇ pawehˇ, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ tanˇ pawehˇ, liꞈ tiꞈ taˍ hk'a taˍ ve awˬ uˉ ma ve awˬ shiˍ chi ve htaꞈ maˇ caˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaˇ htaꞈ g'aꞈ maˍ k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ nawꞈ la ve, awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ shiˍ taˇ caˇ mehˍ, nu pehˍ k'o nawꞈ la mehˍ k'oˆ ve, oˇ ve chaw awˬ yawˇ te k'o te, maˇ te k'o G'uiˬsha g'a, Liꞈ hpu hk'aw k'o G'uiˬsha g'a tanˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve chaw caˬ suhˉ caˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ naˉ, caˬ suhˉ awˬ hk'aw leh le, k'awˇ ha pa teˇ chi ha pa htaˇ caˇ ve, chi ve awˬ hkawꞈ ha pa suhˍ, suhˍ ha pa hiˉ ha pa gaˬ k'o tawˆ la ve, chi pa taw htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha htaꞈ g'a tanˇ ve k'oˆ ve pa taw, bon yehˬ lo g'a yuˬ laˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw chi hk'e te ve, chi hk'e te ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ ve hk'e le, nawˬ hui tiꞈ paˍ hk'a paˍ kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Behˬ heh ma meuˆ pawehˇ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ pawehˇ k'oˆ chi hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve, G'uiˬsha te piˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a sheˍ ve maˇ heˆ, g'a ponˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tcuh ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve awˬ hk'aw leh chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tawehˉ 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te-o k'oˆ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te ve le. Chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a te ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi shehˆ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, chiˇ mvuh ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha te laˇ ve pa taw g'a ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve caˬ suhˉ caˇ pawehˇ le, Christmas pawehˇ, hk'awꞈ caˇ pawehˇ, ngaˬ hui g'a te ve pawehˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw le, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ tawˆ yaw tawˆ hpeuꞈ tawˆ leh g'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ Moˉseˍ k'a taˍ ve, awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ laˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi chi htaꞈ goˇ ve teˇ hpaˍ k'ai tcuh laˇ ve k'o, yawˇ hui hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ meꞈ daꞈ leh iˉ kaˆ hk'e tawˍ tuˍ pehˍ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Moˉseˍ chi ha lehˬ jaˇ leh G'uiˬsha chi hk'e te laˇ ve yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ chi awˬ, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ chiˇ mvuh ve. Ca taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon g'a laˇ k'o, g'a ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ awˬ ve te chehˇ ve yoˬ le. Paw nyi gaˬ ve pa taw, laꞈ k'awꞈ toˆ ve teˇ hk'awꞈ biˇ ve pa taw le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ suhˉ g'a ve pa taw, caˬ suhˉ g'a caˇ ve pa taw, mawˬ tawˍ kaˇ g'a ve pa taw, yehˬ g'a ve pa taw, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ a pa taw ngaˬ hui geh lo cawˬ a laˇ k'o, yehˬ g'a htaˇ, mawˬ tawˍ kaˇ awˬ suhˉ g'a htaˇ, ti mi awˬ suhˉ g'a htaˇ, miˬguiˬ awˬ suhˉ g'a htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ haꞈ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ leh ngaˬ hui geh lo gaˬ laˇ-oˬ ve k'o, oˇ ve awˬ ngaˬ hui ve hpehꞈ-oˬ ve pa taw, oˇ ve chi awˬ G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, chiˇ mvuh ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw caˬ suhˉ caˇ ve kaꞈ le, Christmas te ve kaꞈ, hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve, yehˬ suhˉ taˆ ve laiˉ ceuˬ te ve chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chi hk'e te chehˇ ve teˇ naˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha te laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'a k'oˆ tawˆ ve, G'uiˬsha te laˇ ve chi nawˬ naˬ ve htaꞈ na-e tcuh laˇ ve laˇ. G'uiˬsha ngaˬ naˬ chehˇ ve htaꞈ na-e tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ k'o, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ iˉ shiˍ maˍ shiˍ hawˉ leh chi ma g'a tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui tcuh k'ehꞈ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh le, iˉ tcuh k'ehꞈ awˬ tcuh teˇ hpaˍ g'a hawˉ leh awˬ bon chi ma g'a ve le. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'oˆ tawˆ tuˬ ve, g'a k'oˆ tawˆ ve awˬ hk'aw lo oˇ ve g'a hpeuꞈ nyi leh g'a g'aw tuˬ ve, chi G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw g'aw nyi leh chiˇ mvuh k'oˆ ve le. G'uiˬsha chiˇ mvuh htaˇ, awˬ lawn k'o g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ yehˬ hk'aˬ nyiˇ yehˬ cawˬ le, mawˬ tawˍ kaˇ hk'aˬ nyiˇ hkeh cawˬ le, nawˬ hpu hk'aˬ ma cawˬ le, nawˬ shi hk'aˬ ma cawˬ le, awˉ k'aꞈ nuˇ hk'aˬ nyiˇ hkeh cawˬ le, hk'aˬ ma g'a le, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ chi ma loꞈ la ve mehˬ awˬ suhˉ. Laˬ tuˬ ve neˇ hk'awꞈ kaꞈ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ g'a nyi k'awꞈ tehˆ nyi, chi hk'awꞈ aꞈ kehˉ neˇ hk'awꞈ k'awꞈ maˇ la ve laˇ, yawehˇ ve laˇ. Maˇ la k'o G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ, yawehˇ k'o nawˬ G'uiˬsha te hpiˇ a leh yoˬ. K'o G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a g'aw nyi chiˇ mvuh ve chaw ngaˬ hui awˬ bon g'a htaˇ hehꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon, chi hk'e tiˉ yehˇ ve le. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a chiˇ mvuh tuˬ le le. G'uiˬsha te laˇ ve anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ laiˉ ceuˬ, G'uiˬsha te laˇ ve suh ve naˬ ve hawˉ lo ponˬ laˇ ve awˬ bon, hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui g'a ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˬ chiˇ mvuh hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, nyi ma teˇ maˬ yuˬ lo k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ g'a sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh chiˇ mvuh ve, chi ve teˇ ceuˬ chaw G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve chaw maˇ heˆ k'o, tcuhˉ tcuhˍ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ Eˇdonˍ chaw, Aˍmonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw hui teˇ hpaˍ ca hoˆ bawˆ la tuˬ te ve htaꞈ Yawˇshaˍhpaˆ kawˆ jaˇ, bawˆ g'aˇ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aꞈ caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, yawˇ bon lawˬ ve kaꞈ, oˇ yawˇ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve, bon yehˬ lonˉ te leh bon yehˬ lonˉ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh bon lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ leh na laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leh, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ leh Yawˇshaˍhpaˆ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yaꞈ la leh tawˇ yaw tcuh ve, maꞈ bawˆ tuˬ ve chi ve awˬ hk'aw leh nawˬ hui bawˆ tuˬ mehˆ ngaˬ bawˆ tuˬ ve. Chi pa taw shawˉ pawˍ k'o, daꞈ kehˬ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh behˬ ma meuˇ leh coˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ g'a g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ behˬ ma veuˇ suhˍ meuˆ tcuh leh, daꞈ kehˬ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve, maꞈ hk'eun maꞈ hk'aˇ jiˇ leh k'ai ve maˇ heˆ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh k'ai ve. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ Mawˇbaˆ chaw, Eˇdonˍ chaw, Aˍmonˍ chaw teˇ hpaˍ chi a, yawˇ hk'aˇ yawˇ hui g'awˬ hpfuhˆ bawˆ daꞈ leh shonˇ k'ai peuˬ ve. Yawˇshaˍhpaˆ a, yawˇ hui sho aˉ ve mawˇ teˇ hpaˍ te ca g'awˆ ve, shehˆ nyi g'awˆ ve ceˇ. Awˇ nyi teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh g'a ve, shehˆ nyi hk'a biˇ g'a g'awˆ ve k'oˆ ve, maˇ g'a sheˍ kaꞈ, awˬ bon maˇ g'a sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ bon g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 9 leh 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yawˇnaˆ chi G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ laˇ ve, htehꞈ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ leh chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˇ lonˉ htaꞈ ngaˇ tcuh leh Yawˇnaˆ htaꞈ oˇ iˉ kaˆ g'uiˬ hpfuhˍ lo caˇ hpeꞈ ba-e tcuh ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Yawˇnaˆ liꞈ 2:9-10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yawˇnaˆ g'a ponˬ leh maˇ ponˬ sheˍ. Maˇ ponˬ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ yawˇ chiˇ mvuh htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi a, yawˇ ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve, ngaˬ ve awˬ bon laˬ tuˬ yoˬ, daꞈ jaˇ ve laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, g'a tuˬ g'a hkanˍ ve, g'a luˬ g'a shonˇ ve, g'a hpuˇ chehˇ kaꞈ nyi ma taˇ loˍ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ bawˆ ciˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha nawˬ chi ve htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ k'o, dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ chiˇ veu leh, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh awˬ bon maˇ g'a sheˍ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve awˬ leh meuˇ shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ peun chehˇ ve, g'aˇ va chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ lehˬ, aˉ nyi shawˉ ponˬ laˬ ve teˇ shawˉ kaꞈ k'oˆ taˍ ve le, Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 17 leh 19 awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˍ loˍ shiˍ maˇ nawˇ shiˍ kaꞈ maˇ nawˬ ve, Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yawˬ ehˉ haˉ chi ehˉ nuˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve, hk'e kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ ve ceˇ. Hk'aw k'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh hpehꞈ sha paw sha htaˇ hehꞈ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh k'o aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ, ti mi heh hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu maˇ cawˬ, awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ chaw G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ sheˍ awˬ lawn k'o G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve teˇ cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve pa taw yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 16 maˬ ka neˉ 11 te 37 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh kaꞈ chi ve hk'a shuˍ yoˬ. G'a ponˬ tuˬ dawˇ leh chiˇ mvuh ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ chiˇ mvuh ve, shu hpeh laˇ jawꞈ laˇ tiˇ laˇ ve, hk'aiˉ laˇ beu laˇ ve g'a hkanˍ chehˇ a kaꞈ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo naˬ la naˬ chehˇ gawˬ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh, luˬ k'ai shoˉ k'ai ve g'a hpuˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh, ce k'ai leh shu shawˍ baˬ leh aˉ yaˇ ce htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh, g'a hpaˆ g'a guiˇ daꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a hkanˍ g'aˇ jaˇ leh tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh uiˍ la heh la peuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh, chi ve lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ jaˇ ve tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma sha piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ piˇ lawˬ ve tanˇ tuˬ chi awˬ ngaˬ hui tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ haꞈ htaˇ g'awˇ htaˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hpehꞈ bawˬ htaˇ nyi ma luˬ htaˇ shoˉ k'ai htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ htaˇ, g'aˇ va kuiˬ g'a maˇ cawˬ htaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a ve chaw G'uiˬsha yawˇ awˬ pon awˬ shaˉ hawˉ jaˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve. Awˬ shaˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi lehˬ, suhˆ ve ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'o mvuhˇ haw yuˬ k'ai ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ lawn k'o mui caˇ ha caˇ yaw k'ai ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ puiˉ ve nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve shu htaꞈ ha tanˇ piˇ ga piˇ puiˉ jaˇ ve, bon te puiˉ jaˇ ve, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn k'oˆ ve chaw mui caˇ ha caˇ k'oˆ daꞈ k'ai leh awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ cawˇ ve, leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htawˇ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ a ve hk'e G'uiˬsha lehˬ pawehˇ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pawehˇ le chiˇ mvuh pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ ve suhˍ pawehˇ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha te piˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ chiˇ taˍ leh, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ a veuˬ. Leuˉ leh miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hpehꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, g'a tuˬ g'a hkanˍ leh g'a haˍ g'a g'awˇ leh naˬ ve gawˬ ve tuˬ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ chehˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve lehˬ, awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ ve pa taw, chiˇ mvuh ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te loˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ leh k'awꞈ te puiˉ la tuˬ, chiˇ mvuh piˇ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, awˬ bon g'a htaˇ chiˇ mvuh ve, maˇ g'a sheˍ kaꞈ chiˇ mvuh ve, awˬ bon maˇ g'a leh tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve, chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hto maˍ daꞈ peuˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ taˍ. Awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha bon awˬ g'aw nyi chiˇ mvuh piˇ lawˬ-oꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ bon htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ law k'o, maˇ maw maw g'a tuˬ awˬ pon ha lehˬ ve hk'aw chiˇ mvuh g'a ve hk'a shuˍ, g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'a dehꞈ cawˬ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ mehˆ mawˬ la ve awˬ yanˇ tehꞈ mehˆ meuˇ naˆ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve a pon sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ tuˬ leh ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. loˍ chehˇ cuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve bon hawˉ lo bon hk'a biˇ g'a tcuh laˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ hpawˇ miˇ ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ ve leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ hu kanˉ te ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la ve g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a uiˍ la chehˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ shawˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o shiˍ la puiˉ la cheuˬ la tuˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ te cuˇ caˇ chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ ehˉ miˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to hu uiˍ g'a ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a. G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'aw, yaˇ paˍ ehˉ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon g'a ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, shu awˬ pon awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve bon hawˉ lo teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te biˇ g'a leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.